Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor Rohingya baf báiyain maa boinain, aijja video gán dusara báiyaindor hañsé share goijjó na. Hás gorí hámaká dusara báiyaindor hañsé video gán share goríba. Ar Insaniyot Muhajir TV channel or mazé alhamdulillah ar uggwá añár boin ar uggwá bái, tará miya bibi duizon nizor uggwá bacca refugee camp or mazé hócom sára maiyafuaindor sukór faní fusílibolla aigiyé. Mor báiyain, age maiyafuar sissún, añár boinor sissún adde, añár báiyor sissún keéngorí diyé dé ki hoódde yían ekká gorí onora zim dóri fúno sai. Insaniyot Muhajir TV channel or group or torfóttu zeggúa néki añár boinne Saudi Arab or zobinottú. Añár boinne óilde Mondu Merullah hoódde, Merullah. Te añár boinor fuar nam óilde Muhammod Sultan, añár boinor hócomor nam óilde Muhammod Solim. Saudi Arab or zobinottú onora ziín néki nottún refugee ocáhi aiccó, onora ziín néki istari modot saíla dé, híntu onora istari faiyó no ze. Hás gorí mor báiyain, onora video saiyó, cúkuriya. Hás gorí dusara báiyaindor hañsé video gán share goró. Ar zeggúa néki Insaniyot Muhajir TV channel kúli Bangladecór refugee camp or mazé, yagór mazé Ramzan Córif no aitóló tá híndilla fottí zaga bazaga camp ottu aiyóre híndilla nizor hócom nái dé maiyafuain, ocáhi maiyafuain, kessú kessú hócom asé híndilla burá buri ókkol aiyóre añár hañsé kessú leis dil, 300 taka foijjonto híndilla gorib gonda maa boina hócom sára maiyafuainde Ramzanor istarilla aiyóre leis dil. Alhamdulillah, híntu uggwá Saudi Arab or Muhammod Ahmod Ismaili, tai family group ottu hítara óilde cottor táke dé Saudi Arab or, hítara alhamdulillah 200 family re dibolla hítara ki diyé, 200 family already di félaiyé. Yá baade abar moto zeggúa néki Abdul Munnan bái Malaysiar zobinottú tai yó 10 family re diyé. Tóile alhamdulillah yá baade abar moto aijja abar moto ruza duwar din zeggúa néki Insaniyot Muhajir TV channel or uggwá group asé, WhatsApp or group, group híbar mazé voice tulí diyé, yíanor mazé uggwá boin. Fuar nam óilde Muhammod Sultan, hócomor nam óilde Muhammod Solim, añár boinor bari óilde táke dé Arkanor zobinor mazé Merullah. Tóile diyé dé Saudi Arab or zobinottú ziín néki ocáhi maa boinain asé, iínor hóbor fai baade, kessú maa boinainde istari no fai dé yían hóbor fai baade, kessú maa boinainde ódde, yar age zendilla dé índilla boska bori ódde índilla saijjat istari dibolla ódde alhamdulillah foóñsai diyé. Añár boinor torfóttu 11 family re alhamdulillah istari diya giyé. Tóile hás gorí uán hoibólla saidde mor báiyain, onora video gán hámaká dusara báiyaindor hañsé share goijjó, onora video share gorónor zoriya. Tóile aijja 2 tarikor din, mani 3 tarikor din, ruza duwar din, ar uggwá modotgar añár boine video fai baade, tóile kessú maa boinainde sukór faní fusíliya. Tóile híndilla zodi onora video share gorónor zoriya, aró zodi kessú zodi modotgar báiyainde zodi hoi faijjó dé ói tákile, aró 100 bar híndilla maiyafuain, híndilla hócom sára maiyafuain, gorib gonda ocáhi maa boinain táki giyé goi, iíne kessú zodi ódde istari híndilla fafán buli hoiba, onora video gán share goríba. Onorattú share gorónor mazé faida asé. Aññí edde one modot di no faille yó, video gán zodi modotgaror hañsé zodi foóñsai faijjó dé ói tákile, modotgar híbaye zodi modot goijjé dé ói tákile, aññí edde tuñí suwab ot baki óiyum. Yíanolla hámaká video gán share goríba. Ar hás gorí ek lombor important hotá óilde, onora uán hoibólla saidde, zeggúa néki aijja modot foóñsaiye, zibáye néki modot diyé, Muhammod Sultan, bafor nam óilde Muhammod Solim, maiyafua zibá néki Muhammod Sultanor maa asé, ibá óilde Arkanor zobinor cottor, Insaniyot Muhajir TV channel or group ottu modot foóñsaiye dé uggwá boin. Yá uggwá egana ucú duniyaittú fúrai giyé dé yían de duniyait asé dé ínolla hás gorí onora dua goríba. Ar íba yá uggwá fuain aindóre elóm aibólla buli hoi dua goríba. Yá uggwá hócomottú amodoni borkot dibolla, yá ki modot goijjé, mumur zindigir mazé endilla gorib gonda sukór faní fusíli faiban buli hoiyóre, añár video yían zedúne faiba, edúne hámaká dua goríba buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.